Khosung khat na hin, Lilin kiti gollhang khat le Hohoi kiti nungah khat hi ana um lhonin, amani hi aneo lhon a kipat hung kilungset to peh lhon ahitan. Lilin hi migenthei insunga kon ahin, chule Hohoi apa hi sepai ahi jeh in, achuti haolou vang uvin, Lilin te ngainan ahao lheh jeng uvin ahi. Lilin chu mipha ahi jeh chun, Hohoi in jong alungset in adei lheh jengin, lekha them ahi jeh chun, aphat ong nei kahseh le lekha asim jin, chule natoh amu jou phat le Hohoi toh kichen ding ti hi ama lunggel ana hi. Nikhat jingkah matah in, Hohoi in bazar a kilhonpi dingin Lilin chu atem gotan, phone ahin bol tan ahile, Lilin chu atho lou lai jeh chun, aphone chu switch off a ana um nalai in, hichun aman jong minute 30 tobang angah in, hiche jou chun phone chu abol kit tan ahile, ring ache tan. Hichun Lilin in jong phone chu apick up in, "Hello, Hoi, ipi thu hitam?" tin aga dongin ahile, Hohoi in jong, "He u Lin, tuni le bazar kai in che hite, kachanga kache nom poi," ahin tin ahile, Lilin in jong, "Pung ijat le che ding nati ham?" tin adongin ahile, "Pung 9 le kipat doh go hite," ati phat chun, Lilin in jong, "Ole, kei jong hung kigo inge," atin, phone chu athat in akigo tan ahi. Akigot chaichai chun, aman jong pung chu aven ahile, pung 8 val panpan ahi jeh chun, aman jong bu akineh paipai in, aneh chaichai chun, Hohoi chu call abol tan. Hohoi in phone chu ahin pick up in, ground koma thingphung noi a khun neina ngah o atin, phone chu athat paipai tan ahi. Hichun aman jong ground lang chu ajon phei in, Hohoi chu angah tan. Chomkhat jouvin, Hohoi jong ahung doh paipai in, amanin jong parking lang chu ajon paipai lhonin, bus angah lhon tan. Bus ahung a chun akaldoh lhonin, bazar lang chu ajon lhon tan ahi. Amun alhun lhun lhon a chun, amani jong bazar akai paipai lhon tan. Hitichun sun nilhum in, amani chu bazar sunga chun thil chohnan ana lhum lhon tan. Hiche bazar akai sung lhon a chun, Max kiti gollhang mihao tah khat hin Hohoi chu ahin mun, ahin deicha tan. Hichun aman jong Hohoi le Lilin chena lang jouse chun anung lhon ajui lele jeng tan. Chomkhat jouvin Hohoi in, "Gei jong agei thim tai, kile ding ngaito tate," atin, bus ahin kimat lhonin ahung kile lhon tan ahi. Ahung kile lang lhon a jong chun, Max kitipa hin Hohoi teni tona bus chu akar in ahin jui peh in, Hohoi te kho ahin phah uva, bus a kona Hohoi teni ahung kumlha amu u chun, amahon jong guhthim in ajui peh in ahile, Lilin in Hohoi chu a in gate chan u gathah chu amu tan. Hiche a kona chun Hohoi te in chu ahin he tan ahi. Lilin ahung kile lang a chun, anung ahin jui peh kit in ahile, Lilin te in jong agamudoh in, migenthei ahi ahin het chun, Lilin chu ahin noise pan tan. Hichun Max jong a in langa akile paipai tan ahi. Max apa hi drugs business bol ahi jeh a hung haodoh ahin. Chule Max hi chapa chang khat jong ahi. Ahao jeh un Max hi nungah le khamna thei in akichem lheh jengin ahi. Ajing jingkah langa chun Max le aloi ho jong Hohoi kimupi dingin ache tauvin ahile, a in aphah phah u chun Hohoi te insunga chun alut tauvin ahile, anu common room a atou chu amu tauvin ahi. Hichun Max in jong anu koma chun ache in, "He nu, nang koma hung kahi uve," ati tan. Hichun anu in insunga chun akou lut in, "Ipi thu hitam?" tin adong tan ahile, Max chun, "He nu, kamin Max ahin, nachanu jan hi bazar a kahin mun, ama kamu a kona chun lungset ipi ham kahin hedoh e. Ama koma lungsetna thu kasei masanga, nang koma ama kalungset dan le kangaidan kasei masat ahi," tin ahung sei tan ahi. Hichun Hohoi anu chun, "Nanu le napan ipi natoh ham?" tin adong tan ahile, Kanun vang ima abolpoi atin. Apa natoh chu aseidoh nomlou jeh chun ajoh aseiyin, kapa police officer ahi tin alep tan ahi. Hichun Max chu Hohoi anu koma chun ataovin, Henu, nachanu hi hinkho a kachenkhompi dinga kaji dingin kadei lheh e. Henu, neinoppi dinga ahile, nachanu hi kaji dingin neiphalpeh o. Kum lhung keiya itih chan hijongle, kei kahin laisen amitlhi vat khat jong vatsah ponge, tin athum tan. Hichun Hohoi anun jong ima jouse apa khut a aume. Ama chuti ahung pot phat le ama toh kihou u hitin, aman phasahna le kicheng lhonna nate atipeh tan ahi. Hichun Max in jong, ahijongle la henu, nidang le hung valut japjap kit tange. Kakilena diu hi agamlhat thim jeh in, kile paipai tauvinge atin, apot paipai tauvin ahi. Hichun amaho jong ahung kile lang uva chun, gari sunga chun drugs hung kikap pa kit un. In alhun lhun u chun, Max in numeinu min adoh hai chu ahin khen in, hichun ajinga che dingin akigo kit tauvin ahi. Alangkhat a Hohoi le Lelen jong vadung panga ana tou lhonin, akihoulim lhon tan. Hichun Lelen chu mi vaicha ahi jeh chun akigelgel in, Hohoi koma chun, Hoi, na inkoten midang khat toh nahin kichensa got taleu, kei i kati ti tam, atin ahile, Hohoi in jong, He u Len, kei nang tailou koima dang toh kichen ponge, tin alhamon tan ahi. Hichun Hohoi in, Nilhah bu hon ding kahin, kile tate, atin, amani jong ahung kile lhon tan ahi. Hohoi jong in alhun lhun le chun, anu in akouvin, Hoi, Max kiti pasal khat ahungin, ahoulim dan le aumdan chu kavet le, mipha vang hile akilom e. Apa jong officer lentah khat ahi e. Hichepa chun aji dinga nahung thum e. Boi, ipi tin nagel em, tin adong tan ahile, Hohoi in jong, Henu, nangin ipi naseipeh em, tin adong in ahile, anun jong, Ima vang kaseipeh hih laiye, atipeh in. Hichun anu koma chun, Ima ana seipeh hih u, atin. Lelen toh akingai lhon dan chu anu koma asei got le, anu lunghan di chu akichat jeh in asei ngam tapon ahi. Ajing in Max jong chu Hohoi te in a ahung kit tan ahile, Hohoi le aloinu chu insunga ana tou lhon in, hichun Hohoi in anu koma hung hisah in, anu koma ache kah a chun aloinu chu amin adong tan ahile, aloinun jong amin Hohoi ahi, atipeh phat na chun Hohoi chu amin ahin he tan ahi. Chomkhat jouvin Hohoi le anu chu ahung phei lhon tan ahile, Hohoi nun jong Max chu amumu a chun achanu koma, Boi, Max chu ama khu ahi. Aji dinga nahin thum pa chu ahi, ahin ti tan. Hichun Hohoi in jong Max chu avet le, mihao ahi jeh chun akisemna chu hoi asa lheh jengin, amel avet le, amel jong chu hoi asa tan. Ahin, Lelen toh akingai jeh chun ima vang asei pon ahi. Chomkhat jouvin Hohoi jong aloinu toh chun apotdoh lhonin, anu le Max le aloiho chu adalha tauvin ahi. Polang ageigei lhon a chun Max ahung na car chu amu phat na chun, mihausa mongmong ahi ding chu aman jong ahin he tan. Hichun aloinun jong Hohoi chu ahin houpi in, Hoi, ipi nati ding tam? Ahilouleh, U Len chu hetsah inlang, jamang jing lhon tan. Ahilouleh, Max toh hin nahin kichensah diu ahi, atin ahile, Hohoi chun, Max umchan chu kive masa nante, itobang mi ham kive masa nante, ati chun, aloinun jong Hohoi in Max langa lunglutna ahin nei thimthim chu ahin hedoh tan ahi. Hichun aloinun jong, kei jong chena ding kanei e, atin, aloinu jong chu akile tan ahi. Aloinu apotpot na chun, ama jong in langa chun akile kit in, Hohoi ahung kile chu Max loi hon amu mu u chun Max koma chun aseipeh un ahile, Max jong aumna a konin akipatdoh in, anu kong sopna koma chun agatou in, akong ho chu agalhoupeh peh jin ahi. Hohoi ahung lhun lhun a chun Hohoi anun jong kiphalam tah in Max koma chun, "Cho ipi bol kisan hei ham, numei natoh ahi bou e, kin bol nange, gakitou thim thim tan," atin ahile, Max in, "Henu, akhoh poi e, insunga chapa chang khat akihi jeh a, numei toh ding toh pasal toh ding khen lou a, ima jouse kabol chop chop ji ahi," atin. Hichun Hohoi in jong officer cha dingin akineosah val e, "Mi phatah vang hinte," tin agel tan ahi. Hichun Hohoi jong a room langa chun akaltou pai pai tan. Max in jong adah acham louvin, Hohoi anu toh chun kong le bel ho sese chu ahin not chai kei lhon tan ahi. Anot chai chai u chun Max in jong Hohoi anu koma chun, "Henu, kile tauvinge, ahilouleh khojin in eilap get unte," atin apot tauvin. Gari sunga atou lutlut u chun Max in jong inchung lang chu aga ven ahile, Hohoi in window a kona kisel tah a ahin vet chu amu tan. Hichun Max in bye bye aga bol le, Hohoi in jong ahin bol le phat na chun Max dingin kinepna chu ahung um tan ahi. Apotdoh jou jou u chun Hohoi jong a room a kona chun ahung kumsuh in, anu koma chun atouvin, Max umchan chu asei lhon in, anui nui jing lhon tan. Hichun anu in, "Max chu itobang nam?" tin adong tan ahile, Hohoi chun, "Adongmapa a ulen geldoh talouvin, mipha hile akilom e, aphattoh nai," ahin ti tan ahi. Alangkhat a aloinu chun a ulen koma chun thil umdan jouse chu ana seipeh tan. Hiche nilhah chun Lelen in jong Hohoi chu call abol in ahoupi tan ahile, Hohoi in, "Ahung vangin ken ima in kagel poi, nanga dingin kapang det jinge," tin ahin lhamon kit tan ahi. Hichun Lelen in Hohoi koma chun, "Jingle amasa a in atouna lhon, vadung panga chun kimuto hite," tin akou tan. Hiche nilhah chun Hohoi chu akigel tan ahi. A ulen agel le mipha ahi vanga migenthei a akoi. Max chu agel kit le ahaona tikah a mipha banga aum jeh a mipha dingin agel in, hichun achai chai nan Hohoi in jong Max chu ahin dei chu tan ahi. Hichun ama jong ajinga akimutona ding vadung panga chu gakimutopi a, a ulen chu khen pai pai ding lunggel chu anei ahitan. Alangkhat a Lelen jong akigel gel le, chaga ahi jeh chun mihao khat toh Hohoi nu le pa anga akidinte ding chu agel le, aman ajo lou ding chu akihet tan ahi. Ahin aman jong Hohoi chu alungset val jeh chun Hohoi chu midang khat achan sanga thi ding chu angapcha jo tan ahi. Hiche nilhah chun Hohoi vang chun Max ahung kit ding ngahlel in kipah tah in nomtah in a imu tan. Alangkhat a Lelen in Hohoi chu akimansah ding a-it val le alungset val jeh chun ama jong imu thei louvin, amit hul man louvin, lhilong pumin akhovah tan ahi. Jingkho ahung vah vah chun Lelen chun bu jong ne talouvin, khovah lhah a pat chun vadung panga chun Hohoi chu angah tan. Alangkhat a Hohoi vang chun a ulen toh akimuto ding chu gelpha talouvin, Max hung kal bou chu angah lel jo tan. Max le aloiho ahung lhun lhun u chun Max in aloiho chu polangin akingasah in, ama chu Hohoi toh anu toh chun insunga chun atou khom un. Hichun Hohoi anun jong, "Ana kihou hou lhon o, ken nilhah me ding kachoh inge," tin apot tan ahi. Hichun Max le Hohoi bou chu insunga chun aum lhon tan. Alangkhat a Lelen in Hohoi chu angah lel val phat in call abol in ahile, Hohoi in call chu apick tapon ahi. Ijat vei try abol vangin Hohoi in a call hung seh le silent a ameh khum jin, Max in koi ham tin adongin ahile, Hohoi in, ka ex pa ahi, ahin ti tan ahi. Alangkhat a Lilin in Hohoi chu adamlou khat ham tin, Hohoi ve ding chun Hohoi te in lam chun ahung tan. Hohoi te in aphah a chun Max loi hon Lilin koma chun, hoilai che ding nahim, tin adong un ahile, aman jong, Hohoi kimupi a hung kahi, atin. Hichun Max aloi hon jong alutsah lou phat u chun, Lilin le Max aloi ho chu ahung kinel tauvin ahi. Hiche akinel u chu Hohoi in ajah jah chun polang ahin deldoh in ahile, a u Lin chu amu tan. Hichun a u Lin in, Hoi, ipi dia nahung lou hitam? Sotpi kanga nahi te. Chule ipi dia call napick lou ham? tin adong tan ahile, Hohoi jong chun lunghang tah in ahin donbut in, min call apick lou le boi hinte tia nagel thei lou ham? atile, Lilin in jong, napick lou phat na adamlou kahisah a kahung vet ahi, ati tan. Hichun Hohoi in, nangpa mongmong hi kakhop mongmong e. Apetpet in potdoh loi in, tukal jong call hin vel bol kit tahih in, ho jong nei ho tahih in, nang le kei ikimatna ima aum tapoi, tin anodoh tan ahi. Hichun Lilin in jong Hohoi koma chun, Hoi, ahipoi e, lungset tah in khatvei beh nei kimupi o, atin. Hohoi kom lang chu anaiphei in, Hohoi khut chu atuh in ahile, Hohoi chun akhut chu asatlhah in, Lilin amai chu abehpeh in, Max loi ho koma chun, apotdoh tokah in, voh tan voh un, tin adalha tan ahi. Hohoi insunga alut jou chun, Max in aloi ho koma chun, voh tan voh un lang, khopam langa khun gadalhah uvo, atin. Hohoi koma chun achephei tan ahi. Hichun Max loi hon jong Lilin chu akivoh tet tauvin. Lilin avoh pet u chu Hohoi anun jong ahung tohkhah in, mi voh ho chu akham in, ipi dia navoh u ham, tin adong tan ahile, Max loi ho chun Hohoi nu koma chun, hichepa hin Hohoi akhut a ahung kai a, kaimang ding ati jeh a kavoh u ahi, tin ajou jouvin ahe tauvin ahile, hichun Lilin in jong ahipoi ati a, thutah asei got laitah in, Max loi ho chun seisah man louvin avoh kit tauvin ahi. Hichun Hohoi anu jong chu alung ahang val in, nangpa hi nagenthei lam kihet lou a, hitia hi naum nalai ham, tin achil aset khum in, Max loi ho koma chun, hichepa hi hilai a kona hin kaimang un, alim alim jong kamu nom poi, tin insunga chun alut kit tan ahi. Max loi ho chun Lilin chu aha voh val jeh u chun, Lilin jong khohe louvin athimil tan. Hichun amahon jong athi ahisah un, midang mu kah in ati un, khopam langa chun agalelha tauvin ahi. Nilhah khojin lama chun Lilin jong alelhahna muna kona chun thisan kai dehduh in ahung potdoh tan, lampi lang chun ahung phei tan ahile, ama jong alel val jeh chun lampi a chun alhu den tan ahi. Chomkhat jouvin nungah haotah khat hi gari a ahung nan Lilin chu amu tan. Hichun aman jong driver pa koma chun gari akhamsah in, Lilin chu hospital a apui in, Lilin chu ana ha voh jeh u chun ana ha kisuhkhah lheh in, ama jong ahung khah a, houpi thei ahung hi hi chun, aman jong akom avel chu avet lele le hospital a aum chu ahin khet tan ahi. Alangkhat a anu le apan aholmo a, alunggim hon ding chu agel le, anu le apa alunggim sah nom lou jeh chun, ama jong apetpet in akitang doh in apot go tan ahile, hiche pettah a chun hiche nungah nu chun Lilin koma chun, He u, chomkhat kichol in, natha alhasam nalai e, atin ahile, aman jong, kanu le kapan eiholmo le lunggim val hon ding ahi, ati phat na chun, numeinun jong Lilin address chu adongin, address aseipeh jou chun driver pa chu akouvin, Lilin te in a chun asolin, anu le apa koma, nachapa chu aloiho jinei ding khat aumin, hilai a chun aume, akichai chai le hung kile ding, akino jeh u chun ahung sei man lou ahi, tin gaseipeh in, tin asol tan ahi. Hichun nungah nun jong, He u, Namin ipi ham, tin adongin ahile, Lelen in jong, Kamin Lelen ahi, atin. Nang min la, tin nungahnu chu adongin ahile, aman jong, Kamin Lily ahi, ati tan ahi. Hichun Lily in, Ulen, i ati le nakisuhkhah ham, tin adong tan ahile, Lelen in jong thil umdan jouse chu aseipeh tan ahile, Lily jong hiche athusim ajah jah chun Lelen chu alungset lheh jeng tan. Alangkhat a, Hoihoi le Max le aloiho chunga chun alung ahang lheh jengin ahi. Hichun amani jong akihoulim lim lhon tan ahile, chomkhat jouvin driver pa chu ahung lhung tan. Hichun Lily in, Ulen, kei jong ina kakile teitei ngai ahin, hospital a kona hin ana pot hih o. Ngaichat ahiloule naboina aumle, hiche number a hin hin call o, atin a number chu apetan ahi. Hichun Lelen in jong, Lily, kakipah val e, atin ahile, Lily jong anuiyin akiheidoh paipai tan ahi. Alangkhat a, Lelen in alungset Hoihoi chu agelgel jeng tan. Hoihoi in eini kikah a ikimatna aum tapoi ati chu ahin geldoh chun ama jong achuti kah jeng tan ahi. Nini jouvin Lelen jong discharge abol tauvin. Hichun Lily in a ulen te in lama chun a ulen thah toh kop ma chun ache tauvin. Lelen te in alhun u chun Lily in a ulen chenna in chu avet le neo asa val jengin, chule agenthei vang uva anu le apa toh kingailu tah le kipah tah a achenkhom u chu avet le akipapi lheh jengin ahi. Hichun Lelen in anu le apa koma chun, ama hi kaloinu Lily ahi, atin. Hichun anu le apan Lily chu avet le hoi asa mama jeng lhonin, hichun Lily chu akoulut un, insunga chun atoukhom un, akihoulim tauvin ahi. Lelen apa chun Lily koma chun, Boi, natohna nanei hitam, tin adongin ahile, Lily in jong, kaneipoi, atin. Hichun Lily in jong, ahile, kei jong chepai tange, kaphatna ding mun khat jong aum nalai e, atin, akile pai tan. Ama akiledoh jou jou chun, Lelen jong Hoihoi aloinu koma chun agachen ahile, Hoihoi aloinun Lelen amumu a chun, Ulen, tulai chu hoilai na um ham? Hoihoi ajipa loihon navoh thu chu kajah intin, nommo kasah lheh e, atin. Hiche asei chaichai chun, Lelen in jong Hoihoi loinu chu mitphe louvin aven, Hoihoi jipa natim, atile, aloinu chun, Henge, naumlou kah sunga chu Max in Hoihoi chu a in uva apui a, ahin kichenpi den ahite, atitan ahi. Hiche ajah jah chun, Lelen jong ima seilouvin apot tan. Hoihoi loinun iti akou vangin, amitlhi akitheh in, thipbeh in apot tan. Hichun aman jong, kahin lo um tapoi, tia kitha ding agel laitah chun, anu le apa ding agel le, ama aumlou le, anu le apa dinga leiset a kipana umlou ding tai, ti chu ahin geldoh tan. Alangkhat a, Lily in athina dinga kona ahuhdoh jong akana umlou ding tai, ti chu ahin geldoh phat in, aman jong, leiset a kanu le kapan eidalhah masangin, mi khat hidoh go inge kate, atin. Alekha simna langa chun aha kibol cheh tan ahi. Lily in jong Lelen chu niseh tobangin ahung vil jin. Lily in aseidoh lou vangin, Lelen chu aguh in alungset lheh jeng tan. Lelen anu le apan jong Lily chu achapa Lelen dinga ana deipeh lheh jengin, Lelen vang chun migenthei ahijeh chun, Lily mihao khat insunga kon ahijeh chun, alungset vangin aseidoh ngam tapon ahi. Nikhat hi Lily le Lelen jong akihoulim lhonin ahile, hiche pettah chun Lelen in Lily koma chun, hitichan hin kivop lhon tan, nanu le napan ipi na atoh em kahe hih laiye, neiseipeh thei ding ham, atin ahile, Lily in jong henge atin. Kanu chu college principal ahin, kapa hi doctor ahi, ahin tin. Hiche ajah jah chun, Lelen jong akingdot jengin, Hichun Lily in anu le apa natoh het jou a kisonglel tah a aum chu avet le, Oulen in ahin lungset ahi chu akihet in akipah lheh jeng tan ahi. Hichun Lily in jong chomkhat seh pi ati gelgel in ahile, alung amang in, ama le ama agigin lou kah in, Lily, natoh kamu phat le ikichen thotho hon ding ahi, ahin kiti khah tan ahi. Ipi asei ahi ahin kihet hetna chun, doma jong kihilouva, Lily in kathusei in veldoh gel inte atin, thuchom apan loi chel in, bu nahin neh hitam atin ahile, Lily in ahin nuisan in, natoh namu kanga ding ahi, natoh namu phat le ikichen hon ding ahi, mu hih jongle chun ikichen thotho hon ding ahi, ahin ti chun, Lelen jong chu ajahcha val in amai asan doh leu tan ahi. Hichun Lelen in Lily koma chun, Lily, kasei ngam lou vangin, nei nakithopina ho le naphat dan hi kagelgel le, hospital kaum a pat na chun kakihetdoh lou vangin kahin lungset nahitai. Neilou genthei akihi jeh a ima sei ngam louva um kahi, ati tan ahile, Lily in, lungset dihtah chu sum le pai le nei le gou in akicho thei poi ahin tipeh chun, Lelen jong chu akipah lheh jeng tan ahi. Ni ijat ham khat jouvin, Lelen in jong natoh ahin hol lele in, muntin in exam ato lele tan ahile, vangphat umtah in exam ato no khat na UPSC exam ana pehna a lolhinna ahin nei in, Lelen chun IAS ahin mu tan ahi. Hichun ama jong akipah val in, amasapen in anu le apa komin asei in, hiche jou jou chun alungset Lily koma chun asei tan ahile, Lily chu akipah behseh in akap leu tan ahi. Hichun Lelen in, Lily, tun vang kum hijat pi genthei kathoh jou nunga nopsahna kahin mu pat ding ahitan. Hiche nopsahna kahin mu masan hi nang toh kamu khom nom e, ati tan. Hichun Lily in, natoh nakipat jou, ni nga jou le kanu le kapa komin kei thuma hung u, atin. Lily jong kipah tah in in langa chun akile tan ahi. Hichun, Lily in asei banga natoh akipat jou ni nga lhin ni in, Lily te in a chun, Lelen in anu le apa akipui in ache tauvin. Lily anu le apa jong mipha ahi lhon jeh in, Lelen ding chun achanu chu ahin phalpeh tauvin. Lily toh Lelen jong loupi tah in akicheng lhon tan ahi. Alangkhat a, Lelen te in jong chu ani ani in akikhel jeng in, chomlou kah in akhosung uva ahaopen ahung hitauvin ahi. Nikhat Hohoi anun, Lelen a in uva kona gari hoitah khat a ahung potdoh a, chule anunga security ijat ham khat in ahin jui chu amu phat in, ajahcha val in amai asel tan ahi. Nikhat hi Lelen in Lily koma, bazar kai in che hite atin, ani lhon in bazar kai in ache lhon tan ahile, bazar kai ding maimai ahi jeh chun, Lelen in jong half pant maimai akichen in, bazar aphah hon a chun, ajinu in von ho avet lele kah in, ama jong dukan danga thil le lo ho ve lele dinga agavah lele tan ahile, agavah lele na in Max le Hohoi in ahin mudoh tan. Hichun Max in Lelen chu noise tah in akouvin, amani kom aphah phah chun, Max in, nathoh be nom a hilai a hi nahung vah lele ham? Nathoh be nom nalai ham? tin agihsal in, alangkhat a Hohoi jong aumna a kon in ahung phei in, ajipa ahao jeh chun, ama jong khisah tah in Lelen koma chun ahung phei in, neilou genthei in bazar a ipi nahung bol ham? Gangchal in kile in lang, nanu le napa lou bol khu gabol hih in. Thum gei kasim kah a, hilai a kona napot lou le, khatvei a nathoh na sanga nasa joh a nathoh ding ahi, atin. Khatvei, atin. Ave in ahile, adinna a chun ading thim nalai in, nivei ati jou a chun, Lelen jong achom lang jon dingin aum tan. Athum channa asim got laitah a chun, Lelen a security ho chu ahung in, Sir, in langa pat in call ahung e, ahung tiu chun, Max le Hohoi chun aban seibe ding jong hetalouvin athip be jing lhon tan ahi. Lelen jong akinung hei in, ajinu umna langa chun ajon phei in ahile, anung lang ama lam chun security ho chu adimset jing tauvin ahi. Hichun officer lentah khat ahi ding chu Hohoi in ahin hepai tan. Lily in jong thil ho akichoh chai jouvin, in langa chun akile phei tauvin ahi. Alangkhat a Max apan, Max ahin call in, drugs po dingin ahin sol tan. Tuchan gei hin, Max in ajinu koma kona apa drugs a akivei hi ana sel jing nalai ahin. Chule drugs akikap jong hi ajinu hetlou kah a kikap ji ahi. Hohoi in Max asetna chu ahetlou lai jeh chun mipha in agel nalai in, Max apa in phone ahin bol jou chun, Max in jong, nidanga kipo jinga koiman eimandoh jilou atin, ajinu jong apui tan. Amun alhun u chun ajinu hetlou kah in gari nung langa chun drugs ho chu ahin ban het tauvin. Ahung kile lang un police hon checking ana bol nau in Max chu ahin mandoh tauvin ahi. Max a pocket ho jong chu acheck u le drugs akikapna injection ho jong amudoh tauvin. Chuni chun Hohoi in ajipa drugs ne ahile drugs a kivei ahi chu ahin hedoh tan ahi. Police hon jong Max chu aman un, lockup sunga akoi tauvin ahile, Hohoi in agana thei in in lama chun adel in, a locker sunga ajipan sum akoi ho chu alan, apetpet in ajipa chu bail in alhadoh tauvin ahi. Police hon ajipa criminal record chu Hohoi avetsah tauvin ahile, numei chunga ana kichep jeh a police record ijat ham khat anei jong chu ahin mu be kit tan ahi. Hiche nia pat ajinun aphatmon ho jouse le aguh a abol jouse ahetdoh gam phat in, Max in jong ima jouse aguh a bol talouvin, insunga chun free tah in ahin bol pan tan. Ni ijat ham jouvin Max apa jong drugs po a achenan min ahin kaplih tan ahi. Apa athi ni apat na chun a insung u chu akim tultul jeng tan. Sum ahung hahsat phat u chun Max in drugs chohna ding sum neilou phat in, anei le agou ho ol ol in ahin joh pan tan ahile, achainan a inmun jong ahin kijoh doh in, ama jong drugs neh jeh in athi lo tan ahi. Ajipan inmun jong akijoh mang phat in, Hohoi in umna ding hetalouvin akholang u chun ahung kile kit tan. Khosung ahung lhun a chun a u Linte in chu avet le building sangtah a ana kitung doh tan. Chule a gate mai a jong chu security ho ana dimset jeng un ahi. Hohoi jong in alhun lhun in anu komin adong pah in, Henu, ka u Lin khun ipi akijih doh ham, tin adong tan ahile, anun jong, IAS ahitai. Na u Lin chu ana kilungsetpi thimthim le chun, tua nopsa tah a um ta dinga, atin. Ani lhon in, Lelen abolna lhon le ahouna lhon chu akisih lheh jing lhon tan ahi. Nikhat hi Hohoi in a u Lin ahung pot chu lampi in achang lhih in, ahung pot potna chun gari masanga chun ading tan ahile, driver pan jong gari akham in, hichun ama jong ahung phei phei in ahile, anunga security ho chun ahung kaidoh tauvin ahi. Hohoi jong iti akah a, a u Lin iti akou vang a chun, a u Lin in ama lam jong vet ding adih gong tapon. Hichun Lily in inchunga kona thil umdan chu avet le phamo asah phat na chun, in a kona chun ahung lhaidoh in, security ho koma chun, lha uvin, tin alhasah tan ahi. Hichun ajipa koma chun, U Lin, ipi khat toh asei nom um ham, kihoupi o, atin ahile, Lelen in jong ajinu koma chun, seinom nei ahi jongle, nangin ana dong in lang ana kihoupi to, kei office kagei ding te, atin ache pai pai tan ahi. Hichun Lily in jong khatnu jah a chun, Holai ho nahi ham, namin ipi ham, tin adong tan ahile, Hilai a cheng kahi, Kamin ho hoi ahi ahin ti phat na chun Lily in jong koi ahi chu ahin hepai tan. Hichun Lily in Hohoi koma chun, sum choina dei jeh a kajipa neilou genthei khat, hichan geiya ana vohsah chu nang nahi dan ahi na, atin. Lily jong lunghang tah in insunga chun alut tan ahi. Ajing athah in Hohoi apa chu sepai panna a kon in chuti ahin mu in ahung pot tan. Ahung pot pot na chun in aphah phah a chun achanu le ajinu maisu le aumchan lhon chu avet le thil khat vang aume ti ahet phat na chun, amani dong jongle asei hon lou ding ahet jeh chun, amani dong talouvin Hohoi aloinu koma chun ache in aga dong tan ahile, Hohoi aloinun jong ima jouse ahin sei phat na chun, achanu le ajinu umchan chu ajahcha val in, Hohoi apa chu Lelen koma chun ache in, ama umlou kah a ajinu le achanu in asuhkhel jouse chu ngaidam aga thumpeh tan ahi. Ajinu le achanu umchan chu ajachat val jeh chun, kum ni jouva chuti hung doh panpan chu in lut talouvin akile paipai kit tan ahi. Hohoi le anu jong iti akisih lhon vangin ima jouse chu ana vaigei tan ahi. Chule thusim hi nangainom uleh, lungset tah in like nahin bolpeh uvin lang, comment jong nahin bolpeh uvin lang, share toh nahin bolpeh uvin lang. Chule channel a hung thah ho, subscribe bol lou lai hon jong lungset tah in subscribe nahin bolpeh uvo. Aban thusim ana ngah kit ute.